Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamdan katsiran kama amara. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasiril haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqq qadrihi wa miqdarihi al-azim. Hadratal muhtaramin, para alim, para ulama, para sesepuh, para bini sepuh ingkang kawula hormati, Bapak Kepala Desa, uga untuk jajaran pemangku desa ingkang samangke menawi hadir wonten ing hadal majelis, uga dhateng para bapak-bapak panitia ing dalam kegiatan acara sakmenika. Uga datang sedaya rekan-rekan Al-Banjari dan juga pengurus takmir masjid Desa Gempol Kurung nggih. Uga datang sedaya rekan-rekan BN kang tansah bersemangat, dan juga pada rekan-rekan Banser, barangkali ada pengamanan di depan. Uga datang sedaya para bapak-bapak, ibu-ibu, adik-adik ingkang sedaya rawuh wonten majelis ngaji sejarah dalam rangka sedekah bumi dan napak tilas Desa Gempol. Pak, Bu, kula tanglet, sedekah bumi niku napa? Tujuan sedekah bumi niku kangge napa? Lan sedekah bumi niku maknane napa? Panjenengan ngadakaken acara sedekah bumi niku kangge tujuane napa? Nyelameti desa, ya. Nyelameti desa. Nah. Kula tingali wonten gambare pantun nggih. Nggih, padi nggih. Nah. Padi utawi pantun nggih. Niku saged terik keranten wonten napa nih? Wonten napa nih? Pupuk. Panjenengan semerap oyote nggih. Nah, padi, pantun, pari nggih.
niku saged terik keranten wonten oyote. Oyote pari wonten teng pundi panggene? Ngandhap nggih. Oyote pari wonten teng ngandhape lemah. Nggih. Lah keranten wonten oyote mula saged terik pange. Mangke nek pun terik pange, terik godhonge. Nek sampun terik godhonge, mangke terik buahe. Napa hubungane kali kegiatan sing panjenengan adakaken niki? Panjenengan ngadakaken tapak tilas dan sedekah bumi. Tapak tilas niku napa, Pak? Bu, adik-adik, tapak tilas niku napa? Nah, napak tilas niku berarti panjenengan niki ngawruhi dan ngelampai nopo ingkang nate dipun lampai kalian leluhur panjenengan. Mulane panjenengan kula panjenengan wonten pasti keranten wonten saderenge kula kali panjenengan. Mila gambare wonten oyot, wonten batang, wonten godhong dan wonten uwa. Oyot niku minangka leluhuripun panjenengan ingkang wonten teng desa mriki. Buahe niku nggih kula panjenengan niki. Mila seumpami lek panjenengan lan kula mboten wonten leluhure Pak singin, mboten wonten kula panjenengan. Pentinge tapak tilas niku teng mriku. Dados saged ngawruhi sinten leluhur-leluhur panjenengan. Ingkang akhire wonten muncule kula kali panjenengan niki. Nah, hubungane nopo wontene leluhur panjenengan kali nami desane panjenengan? Desa Gempol. Wonten kurunge. Pak, Bu, panjenengan kersa semerap sejarahe napa mboten? Sejarah mungkin panjenengan sing langkung semerap nggih, keranten panjenengan asli saking mriki. Nggih. Ananging kula namung nyampeaken sejarah atau manakib wontenipun dusun panjenengan ingkang berhubungan kalian Giri Kedaton. Keng nopo kula kok cerita? Keng nopo kula saged paring sejarahe? Keranten dusunipun panjenengan niki wonten ting manakib dalam perjalanan dakwah syiar Giri Kedaton ketika itu untuk pengislaman di wilayah termasuk di desanipun panjenengan. Pak, Bu, saged mirengaken kula nggih? Alhamdulillah. Allahumma sholli ala Muhammad. Desanipun panjenengan singin niku desa tuwa mriki niki. Dados diwakilahe niku desa panjenengan niki singin namine desa Bakalan.
desa panjenengan iki termasuk desa sing tuwa bergandengan kalian beberapa desa sing wonten teng mriki. Termasuk desa Sidajangkung, termasuk desa Paleman, termasuk desa Domas, termasuk desa Setro, termasuk desa Sidawungu, termasuk desa Randu Wono. Menganti dereng wonten. Menganti sing wonten tenggene pasar niku singen namine Wanalungit. Dados desa panjenengan niki yang paling dekat, yang sepuh juga itu desa namanya desa Glintung. Desa panjenengan mriki niku sing paling enom niku namung setunggal. Desa Kutil. Nah, keberadaan salah satu tokoh utama wonten teng desa panjenengan diwakilahkan bahwa beliau ini dulu adalah seorang maha resi, asmane Resi Badranaya sakderenge Islam. Resi Badranaya niki adalah sedereke Resi Gana Domas dan juga sedereke Dang Acarya Kulaban. Dados desane panjenengan niki singen pun rame, pun kathah, penduduk pun kathah. Keranten singen teng mriki dijadikan suatu asrama atau sekolahan atau tempat belajar. Kalau di zaman itu diberi nama Kadewa Guruan. Jadi sepuh desa panjenengan iki. Allahumma shalli ala Muhammad. Pada tahun 1487 Masehi berdirilah kerajaan Islam pertama di Jawa. Adik-adik, Allahumma shalli ala Muhammad. 1487 Masehi berdiri kerajaan Islam pertama di Jawa dengan rajanya yang bernama kecil, yaitu Raden Paku. Mulane pakune Islam tanah Jawa niku asal muasale nggih saking sing duwe jeneng Paku. Dadi nek enten liyane ngomong raja Islam pertama Demak, raja Islam iku mboten. Kerajaan Islam pertama itu didirikan oleh Raden Paku dengan gelar Sang Girinata Wilwatikta Hajiang Sat Mata. Umume saniki dikenal Prabu Sat Mata. Lajeng keranten beliau itu kerajaannya berada di atas giri. Milo beliau lebih masyhur disebut dengan nama Susuhunan Giri Kedaton. Beliau mempunyai penasehat ketika beliau sudah dinobatkan, ditabalkan menjadi seorang raja. Penasehat beliau itu datang lebih dahulu di tanah Jawa ketika di masa Sayyid Jamaluddin Husain. Semerap ibu-ibu, bapak-bapak, Sayyid Jamaluddin Husain teng pundi makame? Troloyo. Saniki umumnya disebut Jumadil Kubro. Yang didatakan
oleh Sayyid Jamaluddin Husain dari kerajaan Turki. Beliau bernama Sayyid Muhammad Baqir Al-Farisi, yang kemudian lebih masyhur disebut dengan nama Syekh Subakir. Syekh Subakir ini lebih dahulu datang ke Jawa. Kemudian ketika di masa Kanjeng Sunan Giri, beliau menjadi penasehat dari Kanjeng Sunan Giri sampai pada tahun 1490 Masehi. Sugeng rawuh, sugeng rawuh. Semoga Romo Yai. Kula lanjutaken nggih. 1490 sak mantune Syekh Subakir niki maringi penjelasan. Karena beliau ini menjelajah, tapi beliau tidak semuanya mengislamkan di tempat-tempat yang beliau jelajahi. Tidak. Tapi beliau ini mempunyai informasi dari tempat-tempat yang telah beliau jelajahi. Kemudian di tempat-tempat di mana beliau itu melihat bahwa di situ ada orang-orang pemuja, baik pemuja kasyaiwan ataupun kasogatan ataupun karesian ataupun pemuja Bhairawa Tantra. Informasi tempat-tempat tersebut niku diberikan ke Kanjeng Sunan Giri, termasuk desa Bakalan. Di desa Bakalan di sini ada salah satu resi yang ketika itu memuja Dewa Siwa. 1490 Syekh Subakir sebelum pulang, beliau bersama garwa dan putrinya sempat menempati suatu dukuh yang kemudian diberi nama Dukuh Beji. Keng nopo diberi nama Dukuh Beji? Keranten di situ dulu ada tempat petirtaan yang digunakan sebagai tempat untuk bersuci ketika akan melakukan pemujaan. Beliau dulu sempat menutup di desa Beji dan mengislamkan warga yang ada di desa Beji. Kemudian beliau kembali ke Istanbul, Turki, meninggalkan garwa beliau Nyai Fatimah dan juga putri beliau di desa Beji. Setelah Syekh Subakir pulang 1490 Masehi, direalisasikan oleh Kanjeng Sunan Giri untuk membuat program besar, yaitu ekspedisi Islam Giri Kedaton. Disitulah mulai disebarkan ulama-ulama Giri Kedaton untuk masuk ke pelosok-pelosok dengan tujuan melakukan pengislaman. Allahumma sholli ala Muhammad. Program ekspedisi niki dipimpin oleh paman dari Mbah Sunan Giri yang bernama Pangeran Harya Pinati. Ketika beliau datang ke desa Bakalan, beliau didampingi oleh 3 orang beserta beliau. Yang pertama adalah Sayyid Abdul Malik Israel. Yang kedua adalah Raden Syahid. Yang ketiga adalah Sayyid Abdul Qasim Al-Baghdadi. Sayyid Abdul Malik Israel sak mangke makame wonten ting desa Nglintung.
Sayyid Abdul Qasim Al-Baghdadi sakmangke makame wonten ting desa Randuwono utawi Randu Padangan. Nalikane beliau itu datang ke desa Bakalan, sebelum beliau ini datang, Sang Maharsi itu ketika dalam semedinya beliau itu mendapatkan petunjuk. Jadi ketika beliau dalam semedi itu beliau mendapatkan petunjuk bahwasanya akan datang ulama-ulama yang membawa agama pembaruan, yang membawa agama penyempurnaan, yang dibawa dari negeri Arab. Pimpinan dari para ulama ini bernama Haji Yangsat Mata, dan Haji Yangsat Mata ini adalah titisan dari Maha Dewa. Keranten sing ngomong niki wau mboten wong Islam. Lah agama yang dibawa ini adalah agama pembaruan, agama penyempurna yang diberi nama agama Islam. Jika kamu ingin menyempurnakan dharma yang telah kamu pelajari, maka ikutlah ke dalam agama Islam, karena Islam akan menyempurnakan dharmamu yang telah kamu pelajari. Mula ketika beliau datang ke desa niki, boten wonten keres, boten wonten pertentangan. Keranten resine niki sampun angsal petunjuk. Panjenengan semerap, resi niku napa, Pak? Resi niku napa, Bu? Mbak? Resi itu kalau di agama Islam ya itu syekh. Nah, gelarnya itu syekh. Syekh niku napa? Syekh itu adalah seorang guru agama. Kalau resi berarti beliau ini seorang guru agama dalam agama Kasyaiwan. Lek sakniki ngarani Kasyaiwan iku agama Hindu. Ngoten. Lah, kalau di agama Islam resi ini termasuk golongan seorang mursyid torekoh, makanya gelare syekh. Ini sudah orang intelektual, ilmunya tinggi, dharma kasawannya itu tinggi. Karena itulah ketika ekspedisi ini didatangkan ke desa ini, yang didatangkan untuk menemui Sang Maharsi juga sama-sama orang intelektualnya. Beda dengan pemujaan yang melakukan pemujaan dalam sekte Bhairawa Tantra. Napa teng wilayah sakniki jenengane menganti niku wonten setra Bhairawa Tantra atau pemuja Tantra Bhairawa. Wonten kathah. Salah satu yang terdekat ting desa mriki niku adalah desa Palemahan. Palemahan niku napa? Pak, Bu. Palemahan niku nek jaman singin panggon kados meja ngeten, kotak tengah niki enten bolongane. Setiap kali akan melakukan upacara pemujaan pasti akan mencari gadis-gadis yang usia 18 tahun
itu nanti akan ditaruh di atas meja, kemudian disembelih, darahnya nanti masuk ke lubang, dagingnya diambil, tulangnya dibakar, darahnya nanti akan dibuat minum, dagingnya dimakan, tulang yang dibakar akan dibuat untuk mandi. Itu di Setra Palemahan. Dan yang ditempatkan di situ ulamanya juga harus mempunyai kemampuan yang sama, yang bisa mengimbangi dengan kepala pemujanya. Sakniki jenengan semerap namanya Sayyid Abdullah. Itu satu letting dengan yang ada di sini. Itu ikut ekspedisinya Giri Kedaton, satu letting dengan sini. Ngaten. Lah beliau dari mana? Belum boten jelaskan mereka. Belum jelaskan mereka mawon. Allahumma sholli ala Muhammad. Resi Badranaya niki ketika ndugi Pangeran Haryo Pinate lajeng ditangleti. Lah keranten ini orang sama-sama orang terpelajarnya, bukan main otot tapi main otak. Dari situlah akhirnya terjadi tanya jawab, dialog tentang agama yang beliau kuasai dan juga tentang agama yang dibawa oleh Pangeran Harya Pinate. Dialog niki berlangsung sampai 1 malam. Ketika datang waktu maghrib, dalam dialognya Raden Syahid, Pangeran Haryo Pinate, Abdul Qasim Al-Baghdadi. Raden Syahid niku sinten Bapak? Bu? Raden Syahid niku saniki umume dikenal Mbah Sunan Kalijogo. Terus Mbah Sunan Kalijogo niku nyebar mriko-mriko dakwah keliling-keliling, tapi mboten semerap dakwah kelilinge sing niku melu sapa? Tumut Mbah Sunan Giri niku tasik Joko, dereng wonten gelar susuhunan Sunan utawa dereng. Tasik Joko. Niku pun tumut Mbah Sunan Giri. Lah desane panjenengan iki nate diicai kali beliaunya, nate dipanggeni kali beliaunya ketika dakwah beliau ke dusun ini. Loh, berarti kan barokah gede nggih desane panjenengan nggih. Nate dinggoni wali lho, sing saniki akhire semrap pun dados wali kan ngoten. Lah dalam dialog niku ketika maghrib beliau pamit untuk melakukan sholat. Beliau meminta izin untuk wudhu. Lah beliau wudhu berada di salah satu sendang, yang sendang memang ini dulu digunakan untuk bersuci sebelum ketika Sang Maharesi ini akan melakukan pemujaan. Jadi air di sendang ini akan diambil kemudian dibawa ke tempat pemujaan oleh beliau. Ketika beliau akan melakukan sholat dipakai untuk bersuci. Karena itu sendang di sini itu ada yang dinamakan sendang pasucen, khusus dibuat untuk bersuci. Sak sampune beliau niku wau bersuci kemudian sholat, didelok kali Sang Resi Badranaya, lapo iku jungkar-jungkir. Karena beliau belum paham. Setelah selesai sholat dialog lagi. Apa sing sampean lakoni ku mau? Sing sampean lakoni ku mangko iku bentuk apa? Sing sampean lakoni mang nyembah sapa? Biasa kan jaman singin kan ngoten. Saniki kan wis paham sedanten sapa pangeran? Gusti Allah. Biyen mboten. Allahumma sholli Muhammad. Sak mantone dialog niki wau dilaksanakan, dijelasakan dengan Resi Badranaya bahwa nopo sing dilampahi itu adalah wujud dari ketaatan seorang hamba untuk memuja kepada Sang Penciptanya. Dalam agama kami disebut dengan nama sholat. Yang kami puja, Tuhan kami adalah Tuhan yang satu.
tidak beranak, tidak diperanakkan, tidak punya istri, dan tidak bergantung kepada yang lainnya. Tidak seperti dewa yang dipuja oleh Resi Badranaya. Karena beliau memuja kepada dewa. Dewa beliau itu juga dulu manusia. Punya istri, punya anak. Sedangkan yang dipuja oleh orang agama Islam tidak seperti itu. Dan Tuhannya orang Islam tidak pernah mati. Sedangkan dewa beliau itu mati. Dari dialog ini kemudian menuju ke dalam alur tauhid. Setelah dari tauhid inilah panjenengan semerap takut seket, itu dulu yang memang diajarkan. Dijelaskan kepada Samaharsi Badranaya. Dari situlah terbuka hidayah, kemudian beliau bisa menyadari bahwasanya di atas dari yang beliau puja ternyata masih ada yang lebih berkuasa. Karena ketika beliau sudah memahami semua penjelasan tersebut, akhirnya beliau meminta untuk madiksa. Ketika beliau menyatakan untuk madiksa, maka oleh Pangeran Haryo Pinati, Raden Said dan Said Abdul Qasim Al-Baghdadi dibawa ke Giri Kedaton. Ketika di Giri Kedaton, beliau dibiat oleh Kanjeng Sunan Giri menjadi seorang muslim. Jadi beliau ini madiksa dari karsianya masuk ke agama Islam. Loh, sampai ngoten. Setelah beliau masuk Islam, beliau ditempa di Giri Kedaton, diajarkan ilmu syariat, ilmu agama Islam di Giri Kedaton. Begitupun juga beliau diajarkan tentang torekohnya Giri Kedaton, yaitu torekoh Satoria. 1494 Masehi, Resi Badranaya yang ketika di Giri Kedaton, ketika beliau madiksa masuk Islam, nama beliau diganti oleh Mbah Sunan Giri dengan nama Muhammad Rais Nur Islam. Kenapa ada Nur Islamnya? Karena beliau sebelumnya bukan orang muslim, tapi karena mendapatkan cahaya keislaman akhirnya beliau bisa muslim. Itu nanti pun juga akan menjadi awal mula warga yang ada di dusun Gempol ini atau dusun Bakalan ini bisa masuk Islam. 1494 Masehi beliau diperintahkan oleh Mbah Sunan Giri untuk kembali ke desa Bakalan. Di desa Bakalan beliau menyampaikan kepada semua sisianya. Sisia niku napa, Pak? Bu. Adik-adik, sisia niku nek jaman sakniki nduk pondok jenengane santri. Tapi sing niku wonten tahapane. Sisya ini adalah murid dari seorang resi penganut agama Kasyaiwan. Ketika para sisya dan juga warganya ini bersedia masuk Islam tanpa paksaan dan diislamkan oleh Mbah Muhammad Rais Nur Islam. Kemudian ketika diajarkan agama Islam, nama sisyanya diganti menjadi Syasti.
dalam perjalanan beliau proses untuk memahami agama Islam itu disebut dengan syasti. Ketika syasti ini sudah menguasai agama Islam sepenuhnya, digantilah nama beliau dengan nama napa? Pak Bu santri. Tadi jenengan supaya semerap ngendek cerita nak biyen ku ngene, gak mau rujuk-rujuk santri, enggak, wonten tahapan. Sak mantune warga sampun Islam sedanten, alhamdulillah, berarti niki pun muslim sedanten warga. Nah, tahun 1494 Masehi diadakanlah rapat Dewan Pertimbangan Agungnya Giri Kedaton untuk menetapkan letak pendirian Bangsal Giri Kedaton atau pusat kota pemerintahan Giri Kedaton, yang dihadiri oleh 9 anggota Dewan Penasehat Agung Giri Kedaton. Tempat yang digunakan untuk rapat itu berada di suatu lokasi yang di situ ada batang. Nah, di situ ada batang. Batang itu kalau toponim nama kuno itu bermakna batu. Lah, untuk pejabat-pejabat Giri Kedaton, seorang Batara Nawanata atau 9 anggota Dewan Pertimbangan Agung ini kalau dalam kedudukan kerajaan dinamakan gajah. Mulane teng mriki wonten desa yen namine desa Batang Gajah, itu adalah tempat musyawarahnya para gajah-gajahnya Giri Kedaton. Sinten gajah-gajah Giri Kedaton? Si tunggal sing sakniki jenengan pun paham, Mbah Derajat, Mbah Bonang, kan paham punang ya, panjenengan kan paham ya panjenengan. Mbah Hisham, beliau ini dijadikan sebagai seorang Batara Nawanata atau Susuhan Nawanata karena masih ada hubungan kekeluargaan dengan Giri Kedaton. Karena itulah ketika dalam rapat itu beliau, Mbah Muhammad Rais, Sayyid Abdullah dan semuanya ikut dalam rapat tersebut untuk menentukan tempat di mana akan dibangun pusat kota pemerintahan Giri Kedaton yang kemudian diberi nama Bangsal Sri Menganti. Disitulah mulai baru adanya nama desa Menganti 1495. Tahun 1496 Masehi desa Bakalan niki kena pegebluk. Jenengan Semerap pegebluk nggih. Semerap. Bakalan niki kenging pegebluk. Roto kenging sedanten. Isu sakit siang sedo. Siang sakit sore sedo. Sore sakit bengi sedo. Terus ngoten. Lah. Keranten Mbah Muhammad Rais niki sebagai tokoh di desa, ya, sebagai ulamanya di desa. Dan ketika tahun 1495 Masehi, setelah pendirian Bangsal, beliau diangkat sebagai seorang Dharma Upapati. Napa Pak Dharma Upapati, Pak? Nek sakniki Dharma Upapati itu seorang penghulu kasepuan tentang urusan agama Islam, beranggotakan 9 orang. Karena beliau ini menjadi tokohnya di desa, karena itulah beliau bertatorub, bermunajat, nyuwun petunjuk nang Gusti Allah, ya Allah ya apa carane niki supaya pagebluk iki iso ilang.
Allahumma shalli ala Muhammad. Dalam tirakatnya, dalam takorubnya, beliau mendapatkan petunjuk 44 hari. Dalam petunjuknya beliau diminta untuk mencari dan menanam pohon gempol. Gempol nggih berjumlah 9 ditanamkan di seluruh wilayah dusun Bakalan. 9 pohon ditanam kangge ngurung. Makanya jenengane sakniki napa? Gempol kurung. Niki mboten ilmu gathuk. Ini wakilah. Dan wakilah ini dicatat oleh Pangeran Singonegoro, Raja Giri Kedaton ke-9. Ada desa yang jenengan. Nek mboten wonten, mboten kinten kula ditekakno. Keranten kula mboten saged cerita sak lintune nek wonten hubungan kalian Mbah Boyot Giri. Gempol jumlahe 9. Ukurane sak dedek sak pengawe. Ya, sak dedek sak pengawe. Mengko yen nandur wacana donga tulak balak. Sak bakdane nandur, sak bakdane maca tulak balak, sedekah hasile kabumian dusun Bakalan. Sedekah nonang desa liyane Bakalan. Jenengan saniki kan sedekah bumi to. Enten hubungannya napa mboten nggih? Nah. Mantun ngonten beliau ngumpul wargae kabeh. Tolong delekno wit gempol. Jumlahe 9. Engko nek wis nuk kene ukuran sak dedekku. Dadi sing diukur kangge nandur niku sak dedek sak pengawene nggih Mbah Muhammad Rais. Jumlahe 9. Jenengan nek semunggo makam no tiyang niku jeroe sak pinten, Pak? Lak sak dedek sak pengawe to. Lah niku isyarah kaya ngoten. Lah ya ngeri. Lah ya wong ki lak mati kok. Nah, sampai kaya ngoten. Akhire mantun dikumpulaken sedanten ditandur mulai pojok wetan dhisik. 1 kali 3 sampai 9. Nalikane nandur sareng-sareng kali wargae diwaosaken donga tolak balak. Jenengan semerap donga tolak balak niku ya napa sing biasa jenengan waos sakniki. Lho niku penting karena panjenengan niki mengadakan sedekah bumi. Iya. Penting niku. Lah ketika beliau menanamkan beserta seluruh warganya, beliau mengumandangkan doa tolak balak. Doa yang dibaca beliau adalah Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis samai wa huwas samiul alim. Itu doa wasiat Gusti Nabi. Lah lek gak ndugi wong-wong Islam apa semerap? Sing gawa biyen sapa? Mbah Sunan Giri. Mbah Sunan Giri memberikan kepada santrinya. Akhirnya direalisasikan di dusun Bakalan. 199. Tadi cakak setunggal, nggih, cakak pohon niku wau, empol niku wau diwaosaken 99. Pindah malih 99. 99. Dibelani ambek mbae. Saking kepingin apa? Warga selamat atau balak. Dibelani. Sampai rampung. Sak baktane rampung, wargae disuwun kumpul kabeh.
oleh sampean panen-panen wingi kumpul kabeh. Mboten angsal ditedhok ya Mbak. Dikengke nyedekano teng desa sebelah. Secara otomatis nggih disedekaken teng dekat-dekate desa mriki. Lah sak bakdane rampung ternyata pas ajenge teng ngene langgar, ampun ngedekaken langgar ampun. Pas teng ngene langgar, lah kok teng ngene balai tengah ana wong ngadeg. Jubahan putih kaya jenengan-jenengan ngeten iki. Lah kok mbleger ngadeg nduk kono. Akhire Mbah Muhammad Rais matur teng ngene wargae sing wonten teng ngajenge panjenengan niki Ratu Giri Kedaton. Yo iki wonge sing dijenengi Hajiyang Satmata. Yo iki wonge. Wah seneng. Cara wong ngoten niku kan semrap jenenge mboten mesti semrap langsung ting tiang. Umpama panjenengan Bu Pak ditekani Pak Jokowi seneng napa mboten? Seneng to? Sami. Pak Jokowi raja, niku nggih raja. Saking senenge. Nek jaman sakniki royokan salaman, nek jaman biyen mboten asal. Sungkeman teng ngene panggenan. Wonten ngoten dijelasaken bahwa beliau ini adalah Prabu Satmata atau Hajiyang Satmata. Lah, ketika niku Mbah Sunan Giri matur, wargae diaturi sedanten. Aku wis ero, aku wis nyawang dhewe. Apa-apa sing sampean-sampean kabeh lakoni. Apa maknae? Apa isyarahe? Sampai dilakoni ambek Mbah Muhammad Rais. Siji, kenapa dikongkon nganggur gempol? Gempol niku maknane napa, Pak? Bu. Mbok menawi semerap napa kayu gempol niku maknane napa? Gempol niku tujuane dikengken nandur supaya napa? Supaya nganggo gempulno, semrap gempul, numpulno landhepe pegebluk. Makanya dikengken ndamel wit gempol. Jumlahe 9, tujuane kanggo nutup babahan hawa 9. Supaya gak ana hawa ala sing saged mlebet nang jero. Ini juga akan berpengaruh kepada keimanan nanti ketika panjenengan melakukan sholat nutupi babahan hawa 9. Itu nanti manai banyak panjang. Kemudian sak dedek sak pengawi. Tujuannya supaya gak ana maneh warga kene iku sing dimakamno sak marine dipasangi gempol 9. Lah kemudian sunai iku maca donga tolak balak. Lah donga tolak balak niki lah seharusnya sing memang bisa dilestarikan ketika ada acara-acara untuk sedekah bumi. Kemudian yang terakhir diperintahkan untuk melakukan sedekah. Dan sedekah ini diberikan ke tangga desa. Karena nopo? Ikhtiar yang dilakukan itu tidak akan lengkap jika tidak dilakukan dengan sedekah. Innas shadaqatu litaf'il, sak temene sedekah iku iso ngedono teko balak, iku maknane. Mulane panjenengan ngadakno sedekah bumi, hasil bumi panjenengan sedekahkan. Insyaallah lepas balak niku. Keranten apa? Sudah dijanji innas shadaqatu litaf'il, balai aman ngene jenengan. Mulane panjenengan ngadakan sedekah bumi niku lah sak bakdane sampun rampung sedanten akhirnya diwasiati kalih Mbah Sunan Giri. Siji
ojo sampai lepas teko kewajiban syariat. Karena desa iki wis ditutup babahan hawa songo, iso dadi wong sing bisa ngreksa babahan hawa songo. Sak bisa-bisane saben setahun pisan adakno sedekahan hasil kabumian. Sakniki dadine jeneng desa sedekah bumi. Itu wasiat. Ngoten. Itu wasiat. Dan ketika panjenengan ada akan ngeten iki, perbanyaklah untuk membaca doa tolak bala. Doa tolak bala yang dibaca oleh beliau adalah Bismillahilladzi la yabru ma'asmi syai'un fil ardi wala fis samai wa was samiun alim. Lah nek donga tolak balak sing umum sakniki sing sampun digunakan kalih sedaya para nadhiin semerap panjenengan niki saged digunakaken. Tomo cara-cara kali kula mugi-mugi desane panjenengan tebih saking balak. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma adfa' annal khula'a wal bala'a wal waba'a wal fakhsha'a wal munkar wasuyufal mukhtalifa wasyada'ida wal mihana ma dhara minha wa ma batana min baladina khassah wa min buldanil muslimina ammah innaka ala kulli syai'in qadir. Insyaallah panjenengan sedaya hormat panjenengan untuk tapak tilas ngawruhi leluhur panjenengan teng mriki nikulah awal mula keberadaan saking leluhur panjenengan sebagai seorang pertama yang mengislamkan warga desa Bakalan yang kemudian diperintahkan oleh Mbah Sunan Giri untuk merubah nama desanya dengan nama Desa Gempol Kurung. Beliau nikah kalian salah setunggal putri dari penasehat Kanjeng Susunan Dalem Wetan atau Kanjeng Sunan Giri kedua. Dari pernikahan beliau mempunyai beberapa putra. Di antaranya salah satu putra beliau berada di desa niki. Yang kedua, putra beliau berada di desa Bulaan. Beliau wafat pada tahun 1550 Masehi di usia 88 tahun dan yang menggantikan kedudukan dari beliau sebagai seorang Dharma Upapati di desa ini adalah putra beliau yang berada di desa Gempol ini yang bernama Muhammad Syaptari Nur Islam. Faham Bu nggih? Faham Pak nggih? Sedikit sing kula paringaken iki wau hukum iki sagata dados nyambung sanad panjenengan. Keranten nek woh iku lek gak sambung karo oyote, uwit nek gak sambung karo oyote pasti mati. Lek gak ono oyot, gak ono uwit, gak ono uwo. Mulane lek panjenengan nyambung sanad ke beliaunya, maka sambunglah dengan jalan berkirim doa dengan mengetahui kesejarahan beliaunya atau kesejarahan beliau sebagai tanda hormat panjenengan selaku anak cucu sing wonten desa mriki. Kula mboten warga mriki panjenengan. Hukumnya juga wajib keranten napa? Panjenengan niki teng mriki sampun kantun manggoni dikei tanah, dikei
tambak, mboten enten tambak nggih, tanah nggih, tanah. Lho, jenengan kantun manggoni. Tapi jenengan mboten eling sapa sing ngekeki iki biyen. Ojo sampai dados anak putu nggih, sing mboten saged paring matur nuwun nang leluhure. Mulane wasiate Mbah Sunan Giri niku diiling-ilingaken terus. Diiling-ilingaken terus. Supados napa? Supados panjenengan bisa mempunyai rasa bakti kepada leluhur panjenengan, baik itu yang sepa, embah, buyut, kakek kan pastikan dari awalnya. Wonten. Mugi-mugi napa sing kula paringaken iki sedhik saged mbeta sejarah bagi panjenengan untuk menyambung keberadaan sejarah desa Gempol Gurung. Yang pangapunten langkung kathah mbok menawi wonten sagunge kelepatan kula. Samangke kula meta manakib dan manakib niku mangke sebagai sejarah desa Gempol Gurung dan insyaallah mangke manakib punika kula pasrahaken dumateng panitia teng acara punika. Billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.